Helo, fy enw I ydi Elain a nes I benderfynu cymryd lefel A Cymraeg gan fy mod I eisiau bod yn athrawes uwchradd Gymraeg. Nes I benderfynu astudio Cymraeg fel lefel A gan bod y pwnc yn ddiddorol iawn ac yna amrywiaeth o destunau o fewn y pwnc. Mi ro'n I yn gweld gwerth mewn astudio Cymraeg lefel A gan fy mod I eisiau trosglwyddo'r iaith i'r genhedlaeth nesaf. Dwi'n meddwl bod gan yr athrawon ddylanwad pam nes I benderfynu dewis Cymraeg fel pwnc. Ar y cyfan am eu bod nhw'n gefnogol ac yn ysbrydoledig. Roeddwn i'n weddol nerfus pan fyddwn i'n penderfynu dewis fy mhyncie lefel A gan y mod I wir yn mwynhau bob un pwnc. Yn y diwedd Cymraeg oedd un o'n hoff bynciau ac o'n i'n gwybod mai athrawes Gymraeg oeddwn I eisiau bod. Yn sicr mae cymryd lefel A mewn Cymraeg wedi gwella fy sgiliau yn siarad ar lafar, enghraifft gyda dysgwyr yn y dosbarth. Mi rydw i'n defnyddio y Gymraeg o ddydd I ddydd ar lawr y dosbarth, ond hefyd gyda fy nghydweithwyr. Un o'r pethau goraf am yn swydd I ydy bod yna bwrpas iddo fo. Dwi'n gweld y dysgwyr yn datblygu a mae cael gweld dysgwyr yn dechrau defnyddio mwy o Gymraeg gyda fi, mae hynny'n beth braf iawn. Ydych chi'n cofio pa liw llygaid oedd gan y panther yma? Nadi! Dwi'n meddwl bod o'n bwysig I bobl ddysgu a chroesawu'r iaith. Mae yna gymaint o gyfleoedd ar gael iddyn nhw os oes gennyn nhw'r sgiliau yn y Gymraeg.